Kon Allah mampu geupeuna, mampu geupeuhana, dan mampu pula lé Allah geupeuna. Ya. Nyan riwayat cerita nyang jeuet keu peudoman geutanyoe, nyang bahwa Allah mampu di atas segala-galanya. 100 thon teungeut hana geuthée. Ya. Lagée Ashabul Kahfi, 360 thon teungeut. 360 thon teungeut bak guha di Jordania. Hana geuthée. Jadi, bak ilét geuh, karena na tujoh geuh peumuda nyang beriman, ilét lé raja nyang zalim, inak pancong geuplueng, bak geuplueng, musöm lah bak saboh gua. Watée geumusöm bak saboh gua di Jordania nyan, ya, karena ka hék geuh bak geuplueng, teungeut. Teungeut. Dalam teungeut nyan, ban jaga teungeut meudawa-dawa, padum na trép ka taéh. Singoh sijeuem. Oh, sijeuem. Dan peugah pane sijeuem, ka 2 jeuem tanyoe. Dan nyang peugah ka 3 jeuem. Ya, dawa-dawa. Ka deuk. Ban ka deuk, jak bloe makanan. Teubietlah dua droe peumuda tersebut untuk jak bloe makanan. Ban jak bloe makanan, ban geuteubiet dari gua nyan sit kota bibir raya ka. Kota hai ka na rumoh meutingkat. Ya, bloe makanan. Jadi ban geusut péng, teukeujot ureuëng meukat nyan. Hai peue teukeujot, péng hana lé lagot dan hana lé takalon péng nyang ka 360 thon nyang ka lheueh. Nyan ban peuleumah teuk péng barô. Ka teumanyong, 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 teumanyong teuk. Di keubeutulan di ureuëng meukat nyan peureunah geudeungoe riwayat bak nèk-nèk syik geuh jameun. Na riwayat tujoh droe peumuda nyang meuiman, ilét lé raja nyang zalim, plueng hana meuho plueng, sehingga hana iteumeung. Na geudeungoe soe ceurita, nèk syik geuceurita bak ayah geuh. Nèk syik nyan geudeungoe bak nèk syik geuh lom, gobnyan geuceurita lé ayah geuh. Bak watée nyan ka raja Islam. Ka raja nyang adil, raja nyang Islam. Nah, ban. Berarti nyang keunyoe peumuda ka 360 thon nyang ka uleueng mantong lagée soe. Nyan kuasa, kuasa Allah. Aman tuan. Nyan meunyoe na baca ceurita nyan beugét, bloe khusus ceurita teuntang riwayat-riwayat lagée nyan. Fastadillu, maka menuntut dalil dengan permulaan atas mengembalikan. Jadi, jeuet keu dali, Allah ék geucipta phon, berarti Allah ék geukeumbalikan sesudah fana. Wa qala azza wa jalla, dan telah berkata oleh Allah azza wa jalla yang gagah dan perkasa, "Ma khalaqakum," tiada menciptakan ianya Allah akan kamu, dan tiada membangkitkan ianya Allah akan kamu, terkecuali diri yang satu. Geucipta lé Allah, nyoe lagée tanyoe ka geucipta lé Allah, maté geupeubangkét lom lé Allah. Nyan hana mamandum keucuali tok jiwa nyang satu. Nyang jinoe tanyoe, nyang geupeubangkét singoh droe teuh cit, kon ureuëng laén. Kon lagée peumahaman awak Cina. Peumahaman awak Cina, seubahagian awaknyan, sinkronasi kheun. Artinya peue? Wak ureuëng ka maté, nyan hana lé bangkét. Tapi arwah jih iminah bak ureuëng laén. Iminah bak ureuëng laén. Ya, nyan peumahaman kafé. Tanyoe hana, ureuëng ka maté, nyan ka maté. Ka proses lam kubur. Ka proses, proses, proses sampai